Nyob zoo na, ib xyoos me phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces tuaj mus yuav xuav puag saum roob na yom. Roob mas siab thiab kho siab tshaj plaws na. Nram no ces yog lub zos Naj Xas Liab. Kho siab tshaj plaws no, tuaj txog puag saum roob saum no, puag tim yam tes daj daj tim no ces yog puag nram qab Naj Peeb na. Nyob rau sab kev mus rau Thaj Vias Thaj Thoom Dav na. Kho siab tiag tiag li os, nce tuaj puag saum roob saum no, lub roob no ces siab tshaj plaws li thiab no. Cov pom ntsuab xiab ntawm no ces yog lawv cov tej qib na yom. No ces puab yib puab thawj lawm cog qib rau no na yom. Lawv mas cog qib ntau tiag tiag li os. Nej sawv daws caum caum thiab nrog kuv ua ke na. Hnub no tuaj pem yuav xuav puag puag saum roob saum no, deb tshaj plaws li thiab na. Tuaj puag puag hauv lub roob loj loj no puag puag nram no, tuaj sab puag hauv no tuaj lawm na. Nce lub roob no tuaj puag puag saum no. Pem no yog mus rau sab Xeev Khuam lawm na. Pem no rau sab Xeev Khuam lawm. Ho yav nram no ces mus rau sab Vias Cas lawm na. Ho sab pem no, pem lub roob pem no rau sab tod ces yog pais rau sab Phoo Xab Vam Moos Phas Xais lawm na yom. Pais qhov no ces tshwm ntawm Xab Vam na. Lub roob no siab tshaj plaws na, thiab kho siab tshaj plaws nyob puag puag saum no mas, puag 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 hauv tej roob tej haus kho siab kawg li os. Lub caij no paj iab tseem tag tag zoo nkauj, zoo nkauj tiag tiag li os. No no, no yog puag saum roob khaib pom rau, nyob rau sab Xiav Khuam, nyob rau av Moos Phas Xais lawm yom. Tej no ces lawv muab cog qib no, tsis yog lawv cog nplej no, no yog lawv tej qib puab yib los yog puab thawj na yom, lawv ua teb cog qib xwb na. Lawv mas ua ntau tiag tiag li os. Puag hauv nej pom me me aiv dawb dawb hauv no yom, hauv no yog lub zos Xiav Khoom thiab lub kheej fais fab nyob hauv no ne yom. Hauv no, no ces yog kev pais ciaj puag nram Vias, pais nram Thaj Thoob Thaj Vias lawm na, txoj kev nram no. Kho siab tiag tiag li os, tuaj txog puag saum roob saum no. Lub roob kuv nyob saum no ces lawv hu ua Khaib Pov Rau na yom. Kuj tsis paub thiab tab sis mas tsis paub tias xyov ua cas lawv ho tis npe hu Khaib Pov Rau. Tej zaum thaum ub ntshe lawv sib sib tua saum no, tej zaum lawv muaj lub khaib rau saum no, lawv thiaj muab lub roob saum no hu Khaib Pov Rau yom. Txoj kev no no, tuaj pem yuav xuab puag tom no, tom lawv cov zos Pub Yib tom no na. Txoj kev no ces pais rau sab Laj Khaib, Moos Phas Xais lawm na yom. Tab sis qhov no tod rau tom Laj Khaib tom Moos Phas Xais tom deb tsawv thiab na. Mus pab mam li ib xuab moos ob xuab moos los yog li cas ntawd thiab os. Deb tshaj plaws thiab na. Kuv tuaj puag hauv tuaj nto saum Khaib Pov Rau no tau ib xuab moos na. Niam cov txiv thiab cov phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus, nej caum caum thiab nrog nrog kuv pais ke na. Tim qhov tsau tsau tim no ces pem rau sab Xav Vas lawm na. Ua kev dawb dawb puag tim no ces yog lawv ua keeb fais fab na.